Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Misbahuddin bin Yusuf, umur 51 tahun, duduk di Kuala Nerang, Kedah. Jadi alhamdulillah, sebelum saya dapatkan rawatan urut daripada adik Nurul Islam ni, saya batuk, kemudian paha saya kebas, pergelangan tangan saya ada macam lenguh-lenguh lah, tumit saya pun macam sakit-sakit. Jadi alhamdulillah dia urut 1 jam tadi ni, batuk saya jadi lega lah. Orang tua kata macam kutip tahu. Alhamdulillah, gelumur-gelumur kahak pun tak ada. Kemudian paha saya yang kebas pun alhamdulillah hilang, pergelangan tangan pun hilang dah, sakit lenguh, tumit pun kira alhamdulillah lah. Jadi saya sangat berterima kasih kepada beliau dan bersyukurlah pada Allah Ta'ala. Dan saya sarankan, syorkan boleh siapa-siapa yang ada masalah kesihatan, lenguh-lenguh badan dan sebagainya, boleh berhubung dengan adik Nurul Islam.